Nawmaf nae-euq heulof tserdov nae, heulof tserdov nae-eu iqnan aryaq heu ya lafkhoer gar lar dav nae ya ngaeq ya aer lar-euq khawf guiqlanq huiqma lawr. Tov lof tserdar nae bi, tov lof tserdov nae bi davlar nae bi ngaeq naeqlaf khawf guiqlanq huiqma. Jeqhu jeqnan-aq, aqbawr aer lof-aer nuima maqnyir nya laer maeq-aer nuima nyir nyir-aer, kawr-anr saqlaq maqnoeq taqpaq-anr coeq coeq-a cav ma-or laer cav ma yawkhav ngar laer-awq ghaq-awq biflar mae. Arlawq biflar-euq khawfni, khaqdzerzaq jawr-euq jawrgar maqdur mir-a laer, miqcoer loer ma pu tsov taq gar dur mir-a, aqduimaf baq maqbaq mur-a laer, noeqnoeq mir taqduq aqduq haeq maqle tiqnan ngoer ngoer shaq-euq laer ma-awr, aqpiq tsawrmawq leu deuq hawmawr mir-a laer khawf noeqnoeq gardzer paw khawf caevdov laer ghaer ngoer ngoer shaq-euq laer ma lawr. Mirtsaq duq ngae tiq ngae daef, daefnyir noeqnoeq shaq-euq maqngeur. Ardov bof ghaq nga laer nar-aq, aqcawq aqdzerzaq anr nga bur-or laer, arnyaf paeq-a aqdzerzaq, aqdui paeq aqjeq keuv-ir gar nae anr jeq nga, aqdui paeq aqdzerzaq tiq ghaq maqur nga laer, aqdzerzaq maqkeuq aqdui ha ya keuq nga bur-or laer, maqpar ghaenya ngar taqnoeq shaq laer aer mae arlawq. Jeqhu jeqnan maqsiq nya nga laer ngaq aqdzerzaq khawfni, iqnan-aq Miqyaer povkhof nya lar nae, Miqyaer siqnya lar nae, ngaq baeqnan, zaq baeqnan aqdzerzaq caw tae nya lar-eu mirnae, iqnan laqkhaq caer mir-a arlawq. Yawshaq shaq nga laer laqkhaq caer mir-a, Miqyaer sheuqkhof nya, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav ya arlawq. Miqyaer cawba nya nae Miqyaer ngaeqghae nya mae, Miqyaer povkhof mae arlawq. Ngaq aqdzerzaq jeqhu jeqnan maqgeuf maqngeur, jeqhu jeqnan geuf gar nae dov-ir nae jawr nae iqnan Miqyaer povkhof-eu sheuqkhof nya nga laer ngar khawfni Miqyaer janr mir-a arlawq. Iqnan ghaqmar-eu myav taef ma.